Ee schéine gudden Owend an ee glécklecht a gesond neit Joer gewënscht. Eng kroatesch Ausstellung am Mamer Schlass, esou wéi en iPad fir d'Schüler vu Mamer a Capellen an dann nach den traditionelle Cyclocross beim Lycée Josy Barthel zu Mamer, dat sinn eis éischt 3 Reportagë fir déi éischt Emissioun vum Joer 2020. Et ass e jäerlecht Sportsevenement, wat mëttlerweile fest am Kalenner zu Mamer verankert ass, de jäerlechen Cyclocross beim Lycée Josy Barthel. Et war déi fënnefte Manche vum Skoda Cross Cup, organiséiert vun der Gemeng Mamer an dem Vëloclub Mamerdall. Um Programm stong Coursse fir Débutant, Elite, Espoir a Junior, Dammen an Hären. Bei der Elite konnt sech de Lex Reisling duerchsetzen, virum Scott Thilges an dem Fransous Victor Thomas. De Raphael Kockelmann als Fënnefte gouf beschte Lëtzebuerger Espoir. Déi séierst Damm war d'Maria Schreiber. De Vincent Dias dos Santos, deen 2017 an 2018 uewen um Podium stung, koum um Enn op déi siwente Plaz. Op Propositioun vum Mamer Schäfferot gouf de Mamer Schoulkanner 80 iPad'en zur Verfügung gestallt. Am Moment handelt et sech nach ëm e Pilotprojet an een iPad gëtt op zwee Kanner opgedeelt, sou dass d'iPad'en och an der Schoul bleiwen an nach net mat heem ginn. Mir hu se e bëssen opgedeelt a verschidde Cyclen. Dat heescht, bei eis hei zu Mamer um Campus Kinneksbond hu mer se am Précoce, mir hunn der an der Spillschoul am Asaz, mir hunn der am C2, am C3 an am C4 am Asaz. Op der Kap hu mer se an zwou Klassen am Asaz, an zwar am C3 an am C4. Et hëlleft och ganz vill bei Kanner, déi motoresch Schwieregkeeten hunn, well déi zemools mat der mat der Schrëft, mat der traditioneller Schrëft Schwieregkeeten hunn. Also den Asaz vun den iPad ass ganz villfälteg. Eng Saach wëll ech awer betounen, Den iPad ersetzt kee Schoulbuch, den iPad ersetzt och kee Bläistëft. D'Kanner léieren nach ëmmer schreiwen a si léieren nach ëmmer en Heft féieren a si schaffen och nach ëmmer an de Bicher. Dat Haptescht ass den technesche Begrëff, dat heescht dat Unpaken ass ganz wichteg. D'Kanner mussen einfach dat konkret och léieren. Ech mengen, ech kann dem Roger sengem Numm schwätzen an och am Buergermeeschter sengem Numm. A mir sinn wierklech frou, dass dat, wat mer politesch decidéiert hunn, och ëmgesat ginn ass. A fir dat ëmzesetzen, brauch een net nëmmen Kanner, déi dat gebrauchen, mä mir brauchen och Enseignanten, wéi den Eric, wéi se alleguerten heeschen. Ech, entschëllegt lech, déi Nimm fannen ech elo net esou schnell, mä Dir wësst, Är Här Lérerin, Är Jofferen, déi hëllefen eben dat mat Iech ze exerzéieren. Mir wäerten alles maachen, wann dat erwënscht ass a gebraucht gëtt, fir do nach eng Schëpp dropzeleeën, well mir sinn iwwerzeegt dervun, dass d'Zukunft doranner besteet. Dir kommt elo a jonke Jore scho mat deene Saachen do a Kontakt. Verschiddener vun Iech hu vläicht schonns eppes doheem, anerer kënne sech dat doheem awer nach net uneegnen. Duerfir ass et gutt an och virun allem wichteg, dass dat a Begleedung vun Ären Enseignanten hei e bësselche geléiert gëtt, dass Der wësst, wat Der dann dermat maachen, wat gutt ass fir ze maachen a wat een net soll maachen. Anlässlech vum Fest vun der Onofhängegkeet hat d'Société Croate Lëtzebuerg asbl ënnert dem Patronat vum Buergermeeschter Gilles Roth an dem kroateschen Botschafter Seng Exzellenz Här Josko Paro op eng Ausstellung invitéiert, déi déi honnertjäreg Beziung tëschent Lëtzebuerg a Kroatien erëmspigelt. Eng multimedial Presentatioun iwwer déi verschidden Themen, wéi de Kinnek a Keeser Sigismund vu Lëtzebuerg a seng Fra Barbara von Cilli mat neien Erkenntnisser iwwer hir Hochzäit a Kroatien gung der Ausstellung viraus. Kroatesch Geschicht, Konscht a Musek war op dësem Owend present. Den Apeldag an der Schoul, dee soll d'Kanner mat dësem Naturprodukt familiariséieren. An hei ass eise Reportage. De Veräin fir Natur an Ëmwelt zesumme mat den Enseignanten vun de Mamer Schoulen haten op den Äppeldag invitéiert. De Verantwortleche Georges Bovy. Haut si ganz vill Kanner, déi hunn net méi e Bezoch zur Natur. An do als Veräin vun Natur an Ëmwelt zesumme mat den Enseignanten vun der Schoul probéiere mer de Kanner dann d'Natur méi no ze bréngen. Engersäits gi se bei eis an de Bongert d'Äppel sichen, déi ganz haart, a fir déi aner hu mer Äppel vun komme gelooss. An da maache mer hei Viz, d'Kanner schneiden Äppel, d'Kanner gesi wéi d'Äppel ausgesi wa se kommt, ass net ëmmer esou schéi sou wéi am Buttik. An da presse mer se an eise Maschinnen hei a jiddweree kritt eng Fläsch, déi e matbruecht huet, kritt e gefëllt, kann nees mat heem. Maja, an da gëtt Viz gemaach. Wat geschitt mat deem Viz? Jo, de Viz, dee gëtt an d'Fläsche gemaach, déi d'Kanner matbruecht hunn, an dann huele se de mat heem an dann drénken se en do. An dann hu se Naturproduit direkt frësch vun der Quell. Also. Dat ass eigentlech eist Zil, fir hinnen ze weisen, dass een och kann direkt doheem oder an der Schoul verschaffen, dass et, dass dat Frëscht dat Bescht ass. Ziel mol e bësse wéi dat am Bongert haut war, wéi der Äppel siche waart. Mir haten der gepléckt. Mir haten eng Maschinn, wou mer se vun de Beem rofhuelte konnen. An dann hu mer se opgeraf an eng Tut gemat an dann si mer heihinner komm an dann hu mer se gepresst, geschnidde, gewasch an dann hu mer Jus krut. Ech hunn Apel gepléckt an dann an dann hei Apel geschnidden an dann krut ech Jus an do war dat war bëssi weit den do war eng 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 grouss Ball mat mega mat mega vill schéiner Apel. Moi, j'ai j'étais avec mon ami à ramasser les pommes. Euh, ma copine, elle avait pas des, un, un saké, alors euh, j'ai fait avec elle. Bah, et puis j'ai ramassé avec elle. Monsieur Carrier, elle a, elle a pris avec euh, un bâton, je sais pas quoi. Elle a fait tomber les pommes. Alex, elle a nous aidé à faire tomber aussi les pommes. Den Damme-Keeleclub KC Avenir Holzem konnt e Scheck iwwer 2.001 Euro un d'Ligue HMC vu Capellen iwwerreechen. Bei dëser Geleegenheet huet de Buergermeeschter Gilles Roth och d'Zesummenaarbecht tëschent dem Pavillon Brill an dem Café Kleng Gemeng ervirgehuewen. Mee och gutt Keelebunnen. An déi Keelebunn, déi hu mer an dem Café Kleng Gemeng, fréiere Propriétaire an Exploitant de Claude, deen ee Claude, an elo deen anere Claude, de Claude Freitag. Ech hunn ëmmer fonnt, si hu gesot, jo, komm déi zwee laanschteneen. Am Ufank hat ech meng Bedenken. Mee Dir kommt gutt laanschteneen an Dir hutt gesinn, Dir kommt gutt laanschteneen an Dir hutt gesinn, an dofir, dat soen ech ganz éierlech, dass dat gesellecht an dat gesellschaftlecht Liewen an der Gemeng wesentlech duerch Är zwou Exploitatioune gestäerkt gëtt. D'Leit si frou iwwert all Communautéiten, déi bei eis an der Gemeng sinn, fir dass eppes am Brill ass. An d'Leit sinn och frou, dass de Claude do ass, fir e richtegen lëtzebuergesche Café a Bistro bei eis am Zentrum vun der Uertschaft ze exportéieren. Ech si frou, dass dat am Summer beim Claude gutt geklappt huet. Ech sinn och frou, dass dat beim Claude an der klenger Gemeng gutt klappt, well do ass et owes ëmmer gutt voll. A Claude, dat hues de verdéngt, fuer esou virun, du bass um gudde Wee. Dat ass net einfach, dat ass net einfach, et si vill Stonnen, dat wësst Der. Diplomiwwerreechung vun de Schwammcoursen, eng Initiativ vun der Familljekommissioun. 27 Kanner ware fir dës Sessioun gemellt. De Buergermeeschter huet all de Bedeelegten Merci gesot an anschliissend kruten d'Kanner hiren Diplom iwwerreecht. Mir sinn hei mam Lena an d'Lena huet dëst Joer geléiert schwammen an ech hätt gär dass d'Lena eis e bëssen erzielt wéi dee Schwammcours war. Et war ganz cool an ech war am Schwammen an ech hu Brass geléiert. Wat ass da Brass? Dat ass eng Schwammaart wou een mat den Äerm an de Been schwëmmt. Wéi geet dat dann? Weis eis just mat den Äerm. Sou. Ee Festdag fir den drëtten Alter, organiséiert vun der Familljekommissioun. An dat Ganzt am Centre Culturel Kinneksbond zu Mamer. Musek a fir Iessen a Gedrénks wor och gesuergt. Mir sinn hei am Kinneksbond zu Mamer, wou d'Kommissioun vun der Famill an dem drëtten Alter, zesumme mat der Gemeng Mamer a mat dem Personal hei aus dem Kinneksbond, d'Chrëschtfeier fir den drëtten Alter organiséieren. Et hu sech eng ronn 260 Leit ugemellt, wat relativ flott ass, an domat hu mer och de Sall gutt gefëllt mat engem gudde Menü. An flott musikalisch Begleedung mam Orchester Simply Two kënnen d'Leit e schéinen Nomëtten an sympathischer Begleedung verbréngen. Fir datt d'Leit auch e flotte Souvenir mat heem kënnen huelen, huet d'Gemeng e Fotoprinter organiséiert an sur place ginn d'Fotoen ausgeprint, Si ginn opgehaangen an d'Leit kënnen sech se auswielen a mat heem huelen. Mir hoffen, datt d'Leit hei e ganz flotten Nomëtten hunn an datt se dat mat ganz vill Freed kënnen heem goen. Alles wat hei ass, ass 65 plus. Déi eng méi, déi aner manner. Jo, dat ass esou am Liewen. An ech wëll mech awer ganz am Ufank derfir entschëllegen, op dee klenge Mëssel, dee geschitt ass a wou eng Rei Leit zu Recht op der Gemeng reklaméiert hunn, nämlech wann deen een iwwer 65 ass an deen aneren ënner 65, hu mer am Ufank gesot, et däerf nëmmen deen iwwer 65 ze kommen. An Dir wësst jo, dass dat net geet, well dat geet heiansdo schif aus. An duerfir huelen ech och d'Verspriechen, dass mer déi nächste Kéier, wa mer invitéieren, déi iwwer 65 kënne kommen, a si brénge mat och déi, déi ënner 65 sinn, wann dat hire Partner oder hire Bestuetene Mann oder Fra ass. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, weess ech, dass et bei der Generatioun 65 plus, wann et op 12 Auer zougeet, een nawell gäre seng Zopp hätt. An duerfir schwätzen ech och net ze laang. Et waren eng Rei Leit, déi waren eiser Invitatioun nokomm am Summer, och dat hate mer d'lescht Joer hei ugekënnegt, 65 plus, en Iessen am Brill. D'Wieder hat super matgespillt. Abee, dat maache mer och dës Kéier. Well mir hunn e klenge Problem. De Problem ass nämlech deen, dass mer d'Schlass no 20 Joer ufänken ze renovéieren, de Gemengerotssall, de Festsall, dann zitt et och net méi do an dann ass de Festsall an d'Schlass während engem Joer net méi disponibel. An duerfir wäerte mer vum éischte Mee un fir all Veräiner, An och wann d'Gemeng eppes organiséiert, ee schickt Zelt, e schickt Zelt sëtzen, do wou déi bronzen, déi eise Stèle ass, wann ee vun dem Schlass an de Brill op de Pavillon zougeet. De Pavillon Brill, dee gëtt och ëmmer méi beléift an dee gëtt liicht vergréissert. Dass och do kann, loosse mer soen, eppes méi gekacht ginn, wéi e Sandwich, wéi e Stéck Taart. Et ass d'Verflichtung och an enger Gemeng wéi Mamer, dass mer alle Generatiounen dat ubidden, wat se wëllen. Fir Iech ass haut de groussen Dag hei. Et wäert am Summer ënnert der selwechter Form an engem groussen Zelt sinn an dem Brill. Participéiert op alle Manifestatioune kultureller, sportlecher Natur. Ech gräifen der zwee raus, Dir hutt an 3 Wochen de grousse Galaconcert hei vun eiser Harmonie Gemeng Mamer, wou mer iwwregens de Wëlle Bau, dat wollt ech och nach soen, dee gëtt nei gemaach, total nei. En ass wierklech e ganz schéine Projet fir 5 Milliounen Euro. Do kënnt eng Brasserie do dran, hannen de Sall, dee gëtt flott gestalt. Och do fänken d'Aarbechten un. Participéiert un dem gesellschaftleche Liewen, gitt bei d'Veräiner, si maache sech ganz vill Aarbecht. An am Summer, mir sinn eng Radsportgemeng, abee, do hu mer d'Championnater vun dem Cyclissem dee Weekend virun Nationalfeierdag, wou selbstverständlech och erëm de Festprogramm ass, wéi all Joers an deem groussen Zelt op der Plaz niewent dem Crocanté. Dir Dammen an Dir Hären, Ech hu gesot, d'Zopp, déi waart, se soll net iwwerkachen. Erlaabt mer zum Schluss nach am Numm vum Schäffen a vum Gemengerot, Iech alles Guddes ze wënschen, Äre Famillen, virun allem, dass Dir an alleguerten déi Der zu Ärem noe Bekannten a Familljekrees zielt, dass Der eng gutt Gesondheet hutt, When you dance down the street with a cloud at your feet you're in love When you are in a dream and you know you're not dreaming Signore Scusami but you see back in old Napoli there's amore When the moon hits your eye like a big. Dance down the street with a cloud at your feet, you're in love. When you walk in a tree, but you know you're not dreaming, signore. Scusami, but you see back in old Napoli, that's amore. That's amore. Hey! Wow, super! Mir bleiwen am Centre Culturel Kinneksbond zu Mamer. Fir eise leschte Bäitrag, Mozart, awer dës Kéier e bëssen anescht. De President vun der Kulturkommissioun Luc Feller erkläert. Mir sinn haut den Owend fir e ganz spannende Spektakel am Kulturzentrum am Kinniksbond hei zu Mamer, fir e Spektakel, deen schonn op ville Plazen an Europa opgefouert ginn ass. An dofir si mer och ganz frou, dass mer deen haut den Owend zu Mamer hunn. Et ass eigentlech eng Begéinung zwëschen zwou ganz verschiddene Welten. Op där enger Säit d'Welt vun der klassescher Musek an op där anerer Säit d'Welt vum modernen Danz, vum Hip-Hop. Et ass e Spektakel, dee konzipéiert ginn ass vum Kader Attou. Dat ass e Produzent, oder soe mer mol, et ass eigentlech déi franséisch Koryphäe aus der Welt vum Hip-Hop, eng international Referenz, deen dee Spektakel op d'Been gesat huet mat 10 Dänzerinnen an Dänzer a mat 10 Musiker aus dem Orchestre des Champs-Élysées. Op där enger Säit hunn ech gesot klassesch Musik, den Don Giovanni, de Requiem vu Mozart, op där anerer Säit den Hip-Hop, mol als Solo, mol als Duett, mol als ganzen Ensemble, eemol méi lues, eemol méi schnell, heiansdo méi roueg, heiansdo méi nervös. Op alle Fall e ganz ofwiesslungsräiche Spektakel, e ganz liewege Spektakel, e ganz dynamesche Spektakel an ech sinn iwwerzeegt, dass et e ganz spannenden Owend gëtt fir d'Spectateuren, déi haut den Owend zu Mamer sinn. Dëst wor eis éischt Emissioun fir d'Joer 2020. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.